Tro diwetha ar Stwnsh Sadwrn. Los. Tensiwn. Stwnsio. Timau. Joiwch y darnau gorau. Ni ti mas! Diwrnod braf o haf. O, mae fendigedig! Da ni yma am yr awr a hanner nesaf efo llwyth o hoff gemau chi, cystadlaethau, gwobra cwl ac wrth gwrs, mae gynnon ni gynulleidfa stwnshlyd! A dewch gyda fi am daith i weld pwy sy ma. Go on. Come on, ddynwch fi. Reit, fel wedyn ni, mae'r gynulleidfa yma na ffot o sŵn. Mae'r tîm glas a'r tîm gwyrdd yn barod i fynd. A draw fan hyn, helo boys, mae'r tîm texto, Tommy a Steph. Be chi moyn un stwnshlyd ni'n neud hwn? Wel, cofiwch yr eich negeseuon draw at ni, achos pwy a wyr, wrach fydd fi neu Steph yn darllen eich neges yn fyw bore yma. Ie, a newch hynny yn y ffordd arferol s4c.cymru/Stwnsh Sadwrn neu texwch 80800 gyda chi nhw a'ch neges a newn ni ddarllen. Fi'n siŵr, fi'n 100%. Wel, wedyn ni, byddai yn gwaith ar y ddoi o ni. Felly dewch yn siŵr bod chi'n texto mewn. Come on, draw fan hyn, mae'r olwyn fawr. Woo! A nes mlaen, mi fydd y tîmau, falle, yn cael pay yn y chops. Reit, Cadi, mae'r peis ma'n barod yn bach mwy ar hwnna, dwi'n Ie, da iawn ti. Ti isio hwnna? Nadw. Cadwadi nhw, please, Huw, ti yw peiriant y peis. Peiriant y peis. Chi gyd gytre, gobeithio bod chi yn barod fyd, achos chi ddim yn saff o'r peis. Ni'n dau yn barod i chwarae. Pwy yw e? Yr un yw'r rheolau, mae dyn ni gardiau fan hyn, Huw, yn dos e? Oes tad. Ac ar y cardiau, mae yna rifau. Bydd Huw a fi yn dewis rhif ar eich rhan chi. Fel hyn. Ie, eich agwch chi dau. Ie, a wedyn mi fydd y person sydd ar rhif isa yn cael pay yn y chops. Ond mae gerdyn arbennig i gael. Oes, mae hwn yn special. Jed y Joker! Ac os ych chi'n dod ar draws Jed y Joker, mi fydd y ddau ohonoch chi yn cael pay fel hyn. Pwy sy'n cael pay? 3, 2, 1... Digon, two welds on it. Do'n ddrwg. Reit te. Barod i ffindo mas pwy sy'n chwarae bore Methu aros am gem. Pwy sy'n gynnu ni bore yma? Bore da! Helo! Bore da. Pwy da chi? Pwy di? Mena. Mena. Dau. Neis cyfarfod y ddau na chi. Be da chi'n neud dros y penwthnos? Fi'n neud gymnastics a unwas yn y gardd a tennis i fory. Waw. Gymnastics, garddio A tennis. Ei, ti ddim yn gwachio Wimbledon? Ie? Dwi ddim yn mynd i dan. Y tennis da. Na. Na, just joio Fi newydd chwarae. chwarae Digon tennis. teg. Reit. Digon teg. Wel, dim tennis, da ni'n mynd i chwarae wan, ond pwy yw e? Reit te, na i ddewis rhif dros dad. Oce. A Mena, na i ddewis rhif i chdi, iawn. Oce, barod? Just di gyntaf, Cat. Fi mynd i ddewis... parchus iawn, dad, 4. Reit. Ydw i'n mynd i na, gael. dad? Ie, wel, O, wel na, apus. Ie. Mae gen i fi trac record o gael un, dad, so eich bod chdi dal yn saff. Reit. Mena, ti'n cael... Ie! No! Sy'n golygu bod dad yn cael pay yn y chops. Sorry. Sori, dad. Mena, ti'n barod? Tynna specs. Go on, Ie. Na ti, 1, 2, 3. Feina! O, Mena. Ges ti joio hwnna, do, Mena? Dal wrthi. A fi. Hei, joia gymnastics, Mena. Ie. A garddio. A A tennis. a tennis. A dad, pob lwc yn golchi hwnna o. Diolch yn fawr. Diolch. Ta-ra! Oedd o'n gwenni, anyway. dim Oedd ots, hapus i gael na. pay. Reit, un arall? Go on, reit. Reit. Ge o'r Bore da! Ww! Ww, na sioc. Helo. Sut ydyn ni fan hyn?
Rosalie. Rosalie a mam. Haia. Bore da i chi. Beth yw cynlluniau chi dros y penwythnos ferched? Yn y prynhawn rwy'n mynd i ballet. Ballet? Swn wrth y modd gallu gwneud bale, ond gen i fi ddwy goes chwith, fel mae Cadi wedi gweld. Fi bach o ballet. Dwi'n Na mynd- pliau bach i fi fan hyn nawr. A sut ti'n troi? Ti'n gorau neud fel yna, O, Huw. Ti'n gorau sefyll ar botiach, dyn nhw'n brifon. O na, stick at y pêl droi. Beth ti'n meddwl, Rosalie? Faint o... Marc mas o 10. Haid i angos eto. Just deud 10! Just deud 2! 2. Reit, 2 ddewis dros Rosalie. Huw ddewis dy garden di a na i ddewis i mam. So ti am ddewis gynta, Huw? Wel, dwi'n gobeithio bod ni'n cael un wan o'n gan i weld. Reit, dy gardyn di, Rosalie, ydy... Mae hwnna'n golygu bod y ddwy ohonoch chi yn cael pein y shot. Sori am y ti na. Dwi yn, sori. Reit, ddwy yn barod am 3, 2, Ie, ti cynta. 1. 1, 2, 3. Yo! Rhoddi nôl i mam, Rosalie. Rhoddi nôl i mam. Come on, yr highlight. Pay, mam, Rhoddi come on. mam fyd. Come on, mam. Yes! Diolch yn fawr, genod. Hei, Rosalie, joio'r ballet. Na'n neud pliau bach. Mae hynna wei. Hwna lot gwerth na'n Huw, dwi'n meddwl. Ar y tîm glas, Molly, Evie a Hetty! Ac ar y tîm gwyrdd, mae gennym ni Ayla, Alice a Caris! Come on, tîm gwyrdd! Dewch draw fan hyn at Becca a fi. Reit, amser ni ddyn ni'n nabod ein tîm ni. Bach yn well nawr, Becca. O flaen chi fan hyn, mae yna olwyn fawr gyda lot o wrthrychau gwahanol arnyn nhw. Byddwch chi'n troelli'r olwyn yn eich tro. Wedyn, ar gyfer pob llun, bydd yna her wahanol i chi wneud. Os ych chi ddim yn llwyddo i gyflawni'r her yna o fewn 10 eiliad, mi fyddwch chi yn derbyn pay yn y chops. A mae yna lot o beis ar yr olwyn hefyd, felly da ni angen ysgoi hynna. Reit, tîm glas, da chi'n mynd gynta. Da chi'n barod? Cerddoriaeth, please. Nice, Max. Reit, ti eisiau troi Hetty? Go on, Hetty. Go on, amdani. Da iawn. Yes, Hetty, da iawn. Lwcus iawn. Reit, Hetty. Mae'n rhaid i ti esgus dy fod wedi methu penalty i golli cwpan y byd. Reit, so cocsio bod chdi wedi colli. Sgiliau actio. Barod? Ar ôl 3 ffwrdd chdi, 3, 1. So ti'n esgus ti wedi colli Mae'n penalty. neud o hefo chdi os ti isio, so ti di methu cael gol, oce? So barod, nawr i fynd am gol, 3, 2, 1. A methu! Oh, no! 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 Da iawn, Hetty. Oce, Mali, troi lla'r olwyn. Wyt ti'n nervous, Mali? Cwestiynau cyflym, Mali. Mae hwn yn her i chdi a fi darllen. Reit, barod? 1, 2, 3. Dim gwaith cartra neu dim ond mynd i'r ysgol am 4 dydd yr wsos. Pa'n ti isio? Quick. 4 dydd yr wsos? Cool, oce. Ti isia'n bob 10 munud neu'r hechan bob 10 munud? Ti isia'n hechan? Ti isia'n? Oce, cool. Pineapple ar pizza neu marmite ar dos? Pineapple and pizza. Yes, a fi! Oce, colli dy wallt neu colli dy gallu ogla? Colli fy glas. O, really? Oce, iawn. Cael chef yn y tŷ neu cael rhywun i dacluso y tŷ ar rhan chdi? Cluso'r tŷ. Yes! Da iawn. Da iawn, Mali. Thank you. Go on, Evie. Evie. Bingo dda i ni. Da iawn i fi. O'n i'n meddwl ysgrifennu teisen neu rhechen. Teisen. Hwn eto. Reit, fi bod i ti esgus dy fod ti wedi methu penalty i golli cwpan y byd nawr, Evie, iawn? Go on, Evie. Barod? O, mae'n mynd am y gol! Mae'n mynd am y gol! Da iawn i fi. Da iawn, tîm glas. Reit, tîm glas. Tîm glas. Cyn i y tîm gwyrdd cael eu cyfle nhw, sgynnych chi neges da chi eisiau roed i'r tîm gwyrdd? Chi'n barod ar ôl 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3, ni'n well na chi. Da iawn, tîm glas, dwi'n cytuno. Gawn ni weld am na nawr. Reit, Alice o'r tîm gwyrdd. Ti'n barod? Cer amdani. Go on, Alice.
Ti'n chwerthin? O, phew! Pêl basged. Reit, mae rhaid i ti wneud 10 keepy-uppy gyda raced a pêl tennis. Gan bod hi'n dymor Wimbledon. Yn te, Beca. Reit, barod? Mewn 3, 2, 1. Go on, Alice. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Da iawn, Alice. Cael ei gefn yr rhes. Da iawn. Oce, Ayla. Wyt ti'n barod? Go. Oedd hwnna'n goblin o sbyn, Ayla, da iawn. Bwrger. Reit. Reit. Rhaid y gapten bwyta brechdan mefus a hifen i ddathlu dechrau Wimbledon. Pei os fi ffylu. Sa'n licio cryf. Wel, Cadi, dyma hi yn barod i chdi. Be gwell ar ben fwra? Cadi! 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 Mae'n pwy bynnag sy'n y brechdan ma, da sgil. Lyfli, Beth gyntaf chdi eisiau bita bore yma, dwi'n siŵr? Sori. Di'n blasu neis? Na di! Neu chi eisiau? Pei hwnna, neu chi? Ti eisiau darn arall? Na, dim diolch. Next round. Oce, da iawn, Cad. Y peth am i wneud yw ti'n gwyrdd. Oce, go on, Cadi. O'n i'n meddwl bod chdi wedi gorfod bita bore. Barod? 3, 2, 1. Sori, Caryn. Sori. Oce, symudwch lan. Hyn i ni gario ymlaen. Tîm gwyrdd, os da ni neges i'r tîm glas. Ar ôl 3, 1, 2, 3. Tîm glas, tîm gwyrdd, ni'n glas. Neges da fi. Reit, tîm glas, da chi'n barod. Ymestyn y breichia, a ymestyn y coesa, a naid syren. Pwy sy'n mynd i ennill? Oce, tîm gwyrdd, ni ffylu gadw'r tîm glas ennill. Ni fyddai'n clywed diwedd i Rebecca, so... Sa'n gwybod, coes uchel! Come on, tîm gwyrdd, coes uchel! Cadwch yn gynnes! Da iawn chi! Oce. Aloha! Aloha! Sorry, o'n i'n gael y wardrobe change. Props, boi. Del, de, reit. Da chi'n swnio'n barod, ond ydych chi'n barod i chwarae y cwtch cnau coco. Fydd enillwyr y gêm yma yn cael y fraint o ista yn y gadarn! Ond tîm a glas y gwyrdd, byddwch yn ofalus, achos pwy bynnag sy'n colli, mi fyddwch chi yn cael cawod oer. Oer iawn heddiw, chdi'r hael i mynd ond allan. Yn y pwll! Chafi. Reit, fel un mae'r gêm yn gweithio, iawn, fyddwch chi'n mynd i mewn i'r pwll, a wedyn fyddwch chi'n rhoi mwgwd ymlaen, wedyn chwilio am y bag ffa, a taflud at y cwc. Siot, 25. Diolch, ond o'n i'm yn gwisgo mwgwd, so hwnna'n fficio. Felly, pawb yn dallt? Dallt. Yndach? Reit, pwy sy'n mynd gynta? Reit, does ddim ond un ffordd i ddewis pwy sy'n mynd gynta. Na, cardiau ddiwdlo rhwng fi a Beca ac eithaf gynulleidfa dewis enillydd. Reit, cyw cerddoriaeth, please. Iorle. Da iawn, fwy. Oce, Bex, gwch ti. Ti'n actually dda, Cadi. Ambulance i Beca! Ambulance i Beca, ti'n iawn! Ti'n oce? Oce, iawn. Os da chi'n meddwl mai Beca oedd y gora, gnewch sŵn wan. Chwarae teg i chi am drio tîm glas, ond os da chi'n meddwl mai Cadi oedd y gora, gnewch sŵn wan. Reit, tîm gwyrdd, ych chi eisiau mynd yn gynta neu yn ail? Cynta, oedden ni eisiau mynd anyway. O, wel, fwrdd chi ta, Bex. Reit, chi'n barod? Ewch chi tîm glas, dewch rhwng fama fo fi. Come on, tîm glas. Dewch chi eto. Oce, barod? Reit. Mwgwd ar. O, gnewch chi gadwyn. Barod? Mewn i'r pwll i fi. 3, 2, 1, fewn â chdi, mwgwd ar. Ar amser yn dechrau... Wan! Cadi! Reit, fan hyn, da chi seisio, y cwc yn y smac. Go on, Mali, go on! Yes! That's Tommy! Reit, 5 pwynt. Oce, ie!
Tommy. Aros. Oce, cer. Go, tîm glas! O, anwcus. Tîm glas. Go on i ni, fel ffordd ma. Barod. O, go on, mae'n chi gael mwy o bwyntiau neu na. Go, 15 eiliad ar ôl tîm glas, 15 eiliad. O, come on, mae'n edrych lan ar rwla. Mae'n neud o'r coes ti. Come on, amser yn mynd. Dim ots amser ar ôl, come on, Hector. Amser ar ben. A Lucas Eddie, da iawn, tîm glas. Huw, wyt ti'n iawn? Dwi'n meddwl gyda fi bwmp ar ben fi. O, nghariad bach chi. Dwi'n oce, bag ffa, dwi'n iawn, siwr. Wel, gwranda, mae yna lot o heriau yn gwynebu ni ar Stwnsh Sadwrn. Oes, Oedd tad. hwnna'n un o'n nhw. Serious. Ni wedi bod yn gwneud y ras, cuddio, drwg yn y caws. A'r diweddara, wrth gwrs, y gêm. A ti'n be, maen nhw i gyd ar YouTube Stwnsh. Gwyliwch hwn. Mae fideos o bob math i ti joio draw ar YouTube Stwnsh. Heriau eithafol, gemau gwirion a dy hoff raglenni i gyd mewn un lle. Am be ti'n aros? Cer yna nawr a chofia hoffi a rhannu. Tan ysgrifia i gael y bus ar y pyls i wylio'r fideos newydd. Mae rhywbeth i bawb ar YouTube Stwnsh. Wel, da iawn chi, tîm glas. Gadwch chi chydig o bwyntiau, ond yn anffodus dim pwyntiau am hitio fi yn y talcan. Ond da iawn chi fe bynnag. Reit, tîm gwyrdd, jyst i atgoffa chi sy'n ma'n gweithio. Byddwch chi rhaid mynd i'r pwll, mwgwd ymlaen, chwilio am y bag ffa, taflod at y coconut, ond os dwi'n sefyll yna, please peidwch â taflu nhw. Na i atgoffa nhw. Diolch yn fawr, Cad. Ie. Reit, tîm gwyrdd, da chi'n barod? Ie! Da chi'n barod? Ydy! Oce, ta, gwch chi ddechrau. Mewn 3, Hedi mewn. 2, Mwgwd 1. arno. Na. Amdano, Go, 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 go. A lwcus. Tîm A lwcus, come on. gwyrdd. Come on, tîm gwyrdd. Come on, Car. Yes! 25 pwynt! Come on, Alice. Tîm gwyrdd, tîm gwyrdd. Yes! 5 pwynt! Iawn, oce, go on, Ayla, mewn at ti. A go! A we, dwi wedi symud. Shot! Nice, Ayla. 30 pwynt! Aros, naw. O, a lwcus. Oce, go on, Alice. Come on, Alice. O, agos, sgimiau. Come on, Ayla. Come on, Ayla. Os na fagiau ffarol, twlin mewn, Tommy. Maen nhw cuddio ar Dech ni, Ayla. Shot! 5 pwynt! Arfyd, Harris. Come on, Caris, amser yn mynd, amser yn mynd. Reit, go iawn, come on, Mae'n chi'n Alice. rysio tîm gwyrdd. Go on, Alice. Mae 'na 50 yn arwla. Sa'n 50 yn mwncw. Dwi'n arwla. Come on. Dim lot o amser yn ôl, boys. Oh, no. Oh, come on, Alice. 15 eiliad ar ôl tîm gwyrdd. Come on. Dim digon o beans ar hwnna. Quick. Let's go on. Come on, Alice, amser yn mynd. O! 25! Reit. A dyna ni amser ar ben. Dewch chi draw fan hyn, fyd. Rex, ti ddim yma. Cad, ti ddim yma. Reit. Reit, y sgôr holl bwysig. Pwy sy'n geist yn y gadar, a pwy sy'n gael cawod oer. Reit, tîm glas, mi gafoch chi 45 o bwyntiau. Da iawn, tîm glas. Da iawn. Tîm gwyrdd, mi gafoch chi 90 o bwyntiau! Sy'n buddugol. Gwisgwch eich blodau gwyrdd, cymwch eich sbectol hael a gnewch eich ffordd i ista yn y gadar aer! Go on, tîm gwyrdd! Da iawn chi, tîm gwyrdd. Tîm glas yn anffodus. Chi fydd yn cael cawod oer nes ymlaen yn y pwll. Ond mae yna dipyn amser i ddisgwyl tan hynna, felly am wan. Pays in the chops, come on! Tîm glas.
Croeso i gwiz y daten dwym. Cwiz cywir neu gelwydd sy'n gwynebu ein cyflwynwyr ni heddiw. Ac fel da chi'n gwybod, mae'r gêm yn ein llawn tensiwn. Ac yn cystadlu heddiw, mae Huw, Beca, Cadi, Steff a fi. A dwi'n siŵr bod chi ddim isio colli hwn. A fel da chi'n gwybod, mae un o'r ni yn mynd i fod yn saff wrth yma o'r gêm. Felly sgwn ni pwy fydd yn ysgoi y daten dwym ac yn bwysicach byth yn ysgoi pay in the chops ar ddiwedd yr rhaglen. Felly, be am ni weld? Fi gobeithio. Fi. Pwy fydd yn saff? Fi fydd o. Pwy sy'n saff heddiw? Fi. Pwy dio? Yes! Cyma di dy len o'r hes, boi. O, fi falch o hwnna. Ges i beis os dwytha, so anyway, ta waith. Da chi gyd... Toy Story. O, da i siarad Toy Story, efo pay yn gwach di. Ta waith, da chi gyd yn gwybod sut mae'r gêm yma yn gweithio. Byddai'n gofyn cwestiynau gwir neu gelwydd. Os da chi'n gywir, fyddwch chi'n clywed y sŵn yma, a fyddwch chi'n pasio'r data'n ymlaen i'r person nesaf. Os da chi'n cael cwestiwn yn anghywir, fyddwch chi'n clywed y sŵn yma, a mi fyddwch chi'n dal ar y data. Pwy bynnag sydd efo'r data'n dwym yma yn ei dilo ar ddiwedd y gêm. Pan da ni'n clywed yr hwter, wel, chi sy'n colli. A chi fydd yn cael y pay afiach yma yn y chops. Sa neb isio hwnna nag oes. Reit, dwi'n mynd i ddechrau'r gêm heddiw yn y pen y fan hyn. O, Steffan Leonard. Reit. Pawb yn barod ta. A'r cwiz yn dechrau. Wan! Dewi River ydi enw capten tîm rygbi Cymru. Gwir neu gelwydd? Gelwydd. Da iawn, Dewi Lec, dio. Pumba ydi'r cymeriad Disney cynta i dorri gwynt ar y sgrin. Gwir neu gelwydd? Gwir. O, na wir! No way! Mae'n ddwrnod cenedlaethol bita beans heddiw. Gwir neu gelwydd? Gwir? O, na wir! Bita beans. Roedd The Rock Beans yn Nghaerdydd wrthos yma i lansio The Moana Experience. Gwir neu gelwydd? Na, celwydd. Celwydd, ti'n iawn yn cynta, no? Mae lôn fowlio mwyaf byd yn Japan. Gwir neu gelwydd? Gwir. Dwi'n yn siŵr, dwi'n cochi cedwi ar y cartyn fa. Mae'n wir! Mae'n wir! Da iawn chdi. Ti diw? Pam da ni'n cael cwestiwn am pw? Pw buwch wedi i rewi oedd y puck yn y gêm hoci ia cynta. Gwir, ie. Yes! Yr Alban oedd y wlad gynta i gannu'r anthem genedlaethol cyn gêm chwaraeon. Gwir neu gelwydd? Gwir! Na, mae'n gelwydd. Come on, na! Ystyr urdd wedi bod i'r gofod. Gwir neu gelwydd? Celwydd! Na, mae'n wir! Ti'n gweithio'r urdd? Mae tua miliwn o ffrwytha yn cael ei bita yn Wimbledon bob blwyddyn. Gwir neu gelwydd? Gwir! Na, mae'n gelwydd. O, Bex, paid ydw gwyneb na, ti fydd yn eog, Na, mae'n oce, dwi wedi dod i derma fo'r peth. Ocê, Dwi'n na i hen cael law. enw gwallt, ocê. Ti'n bod Becad, mae'n iawn, be bynnag sy'n digwydd, Sy'n digwydd. ffawd. Agwedd dda iawn. Reit, cyfnod glawr bawb mewn. 3, 2, 1, Molcha, Beca, reit. Does dim stwnsio arfer o'r tro ma, nag os e? Tîm glas, chi nath golli yn y cwt cnau coco fe si. Da chi yn cael y cawod oer yn y pwc. Be da chi'n ffoeni? Mae'r hael allan rwan, bydd o'n neis. Reit, boys, mewn 3, 2, 1. Go, Steph! Bydd Stwnsh Sadwrn yn parhau wythnos nesaf. Chi joio hwnna gormod. Bydd y gêm yn parhau yn BETH. Sa'n gwybod pa her sy'n wynebu ni wythnos nesaf, ond dewch nôl i weld beth sy'n o'n blaenau ni. Ie, wir, llwyth o bethau exciting yn digwydd yn y gêm. Ond oddi wrthyn ni ar Stwnsh Sadwrn bore yma. Dyna ni, welwn i chi tro nesaf. Ta-ta! Cliciwch am fwy o fideos ar YouTube Stwnsh. What?